O viiviiga o le Atua ma pesepesega faaleagaga e pei ona faafofoga ma maimoa mai lo tatou atunuu i lenei foi ta vaega o le taeao mai le tatala aloaia o faasalalauga ma le tautua lenei a lau leitio o le 685 Radio, polokalame o le 685 Morning Show i lenei foi taeao e pei ona amatamea ai faasalalauga le sauliga lotu na saunia ma tapena e lana auauna le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia a le Samoa Worship Centre mai Vaitelefou, Susuga Pastor Fialua Vailili Tito. Manatu i lenei taeao le faafofoga ma le maemo mai o le tatou atunuu, ia ua maua se faalumaga faaleagaga mo tatou i lenei aso e amatamea ai o tatou tiute ma o tatou faiva tauave, ia aemaise o le uta ma le tai o le a agai ai le atunuu i le sō i feau ma galuega ua tofia ma valaauina ai tatou e le Atua. Momoli le faafetai tele i le auauna a le Atua le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Fialua Vailili Tito mai le Ekalesia o le Samoa Worship Centre i Vaitelefou, sai ma le upu folafola a le Atua na saunia ma tapena i lenei taeao e tō matauina ai le sa folau o Samoa i lenei aso latou ia. Ma le tatalo faifai pea o le polokalame, ia tuumumusu pea le agaga paia o le Atua, ia e faapena ia ona avea ma fesoasoani i le tatou folauga ia ma le tatou taua faaleagaga i lenei aso, le upu fofolaina a le Atua i lenei foi vaega o le taeao latou ia. Ae see mai le vaa le uati i lenei vaega o tatou faasalalauga lea ua toe 15 minute ona ta lea o le 7. Ou te fiafia e faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao fou ma lenei taeao manuia i le alafai mai o le atunuu i faguga lelei o le taeao lenei o le aso Lua 18 i ai taeao o le masina o Aukuso 2026. Faapena ona momoli mai lo outou soifua ma lo matou ola, tatou toe feiloai ia ma fetapa'i i luga o peau ma galugalu o le ea e ala i tatou faasalalauga. Viia le Atua, taitai mai lo outou soifua ma lo matou ola, tatou maua lenei feiloaiga ma lenei taeao manuia e ala i tatou faasalalauga ia ma le tatou polokalame o le 685 Morning Show. Talofa, talofa, talofa lava and good morning. Faatalofa atu i le paia maualuga o lo tatou atunuu, mai lava i taitai o Samoa, ia, i taitai o nuu ma afioaga, o taitai o Ekalesia Kerisiano i totonu o le atunuu, ia aemaise o le loaloa ma le lautele o Samoa o lo o mafai ona faafofoga maimoa mai tafa e fia o lo tatou atunuu i le alafai ai i faguga lelei o lenei taeao fou. Le gata foi lea, o le faatalofa faapitoa a le polokalame, ia, e nai o tatou tagata Samoa uma lava o lo o maimoa ma faafofoga mai i tafa e fia o le lalolagi, so o se vaega o Niu Sila, so o se vaega o Ausetalia, Hauai'i, Amerika, ae a le atu Europa, le atu Asia ma le atu Aferika, Amerika Samoa ma nai o tatou motu tuaoi o le Pasefika. Malo le onosai, malo le faatoatoa, malo le folau manuia, malo le tauivi, malo le soifua manuia i lenei taeao. Viia le Atua, ia, ona o le malosi le ola, aemaise o le faaopoopo pea o aso o lo tatou soifua ma lo tatou ola, nei ua toe maua ai lenei feiloaiga i lenei taeao. Ia ia se isi na iluilu ma talutalu, tatou te aulia lenei aso. A o le faafetai i le Atua, ma tatou te amene ma ioe faatasi, ana le seanoa le Atua, e le mafai ona toe maua lenei feiloaiga i luga o peau ma galugalu o le ea. O le mea lea, faatalofa atu ai i le paia maualuga o lo tatou atunuu i lenei taeao. O nisi o lo o alafai mai i le fiafia ma le olioli. O nisi foi o lo o alafai mai i le matuitui o le tiga o le oti, e ao pogisa ua ufatia ai aiga o nuu ma afioaga ma ekalesia, ona o le tulaga o le valaau paia a le Atua, le soifua ma le ola. O tatou masani i aso faapenei i o tatou aiga a oo ina tutupu, e tele le mau o le Tusi Paia e laugaina e ana auauna. E i ai foi upu a le atunuu, ia, e tatua, e matuā talafeagai, ia, ma faapena ona pei e faamafanafana ma aumai ai le loto mafanafana ona o se ua faailagi le folauga. A o le upu lava ia a le Tusi Paia, fai mai, Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O ai foi aiga o maimoa ma faafofoga mai i lenei taeao, o lo o ui ai ia i ia mafatiaga, o lo o ufitia i le ao pogisa ona o le valaau a le Atua, A o le i tutupu mea nei faapenei i le soifuaga ma le olaga, ua leva ona polomisi le Atua e na te tapenaina ma saunia le faamafanafanaga. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafanaina i latou. O le mea lea, momoli atu faamafanafanaga a le polokalame i lenei taeao i aiga faanoanoa, ekalesia ma nuu, ona o le valaau paia a le Atua i e pele ma mamae ua faailagi le folauga, ua motusia le mafutaga, ua ese ai lagona o lenei taeao, ia i ai faamafanafanaga a le Atua. Ae o le a ou faitauina le lipoti o le tatou Tala o le Tau i lenei taeao e pei ona saunia ma tapena e le Ofisa o le Vaai Tau i le Penisula i Mulinuu i le afa 5 i le taeao le aso. O uiga le tau i le aso o au savili o le mataupu o lo o ufitia ai Samoa ma e aumaia ao ma nai timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O le tatou tala o le tau mo Upolu i le aso e mateleina lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu i nisi o vaega. E le o i ai ni fautuaga po o ni lapataiga mo Samoa i le aso, ae o le tatou tala o le tau mo outou Savaii i le aso e mateleina lelei uiga o le tau seia vagana ai nai timu i nisi o vaega o le motele i Salafai. Lipoti na o le tatou tala o le tau i lenei taeao e fua i ai au fuafuaga, ia, ma tapenaga foi o lenei foi aso latou ia. Fesoasoani ane le tatou atunuu i le tatou polokalame, faamolemole se i share le tatou live, share ane le tatou live nei i le taeao faamolemole. Ia, ua faapena foi ona follow le tatou Facebook page, ia, ma like le tatou polokalame, subscribe i luga o tatou YouTube channel. Ia, faamolemole lava. Faatalofa atu i lenei taeao ia Tovio Tofa lea ua fesoasoani mai Aukilani Niu Sila, tulaga e pei ona i ai le lipoti o le tatou tala o le tau i lenei taeao. Ia, o le tatou tala o le tau e matele lava ina la le aso, 8 tikeri le maualalo o Aukilani i le aso, lo o lagona pea le malulu ona o le agi mai o Savili. Ae i le tulaga lava ia o le winter ua faasolo lava ina uma, ae ua agai mai le sama e le o toe mamao foi ona sui lea o le taimi. O le vaaiga i le isi 72 itula e lelei ma matagofie ma toafilemu uiga uma o le tau i lau fanua o Aukilani i le aso. Faafetai tele, Tovi Tofa, sa ai ma le lipoti o le tatou tala o le tau i lenei foi vaega o le taeao latou ia. Faatalofa atu ia Seua'i Maseia, faatalofa foi ia Seumanutafa le Pou o Vite, faafetai Pastor mo le faamalosiau i lenei taeao. Fagaomanu Iakopo Take Ioane, good morning. Faatalofa atu ia Pati Augustino, Fia Mamea, talofa lava, ia lea foi ua ka le break, ia alofa atu manuia galuega o lenei taeao. Le au Moana Fausalima, talofa. Miti Edwards mai Savaii, ia talofa, manuia tafaoga Miti. Faatalofa atu se uso ia Ai Fanaia Natu Taulealo ma le Pulega o Tagata Tafafao Maimoa Mai Fafo. Manuia tele lenei taeao. Atonio Sua, talofa lava. Jesse Lapen, talofa. Lene Gauta, manuia lenei taeao, talofa. Nilan Mane Ailao, talofa lava. Faatalofa atu ia Magele Sani Fata, manuia ou faiva i lenei taeao Magele. Mary Taateo, good morning. Tovio Tofa, faafetai mo le tatou tala i le tau i Aukilani. Faatalofa atu si ou uso Aukuso Fepuleai. Ia, Efereima Manua, malo le lototele, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Faatalofa foi ia MJ Taanimo, ia, mai i Gisborne, Niu Sila, manuia tele galuega o lenei aso. Aemaise foi faatalofa atu si ou uso ia Samoa Leota Ilai mai le Samoa Water Authority i nai Vaitele. Manuia tele ia lenei taeao i outou faiva, tiute ma galuega o feagai ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, malo le usu. O usu mai nei i le taeao, ua sau ma piki mai le isi ou tei e faigaluega i le isi supamaketi i nei i taulaga i Apia. Ana oso i totonu o lau taavale, o fai atu, malo le usu. Fai mai, ia, malo foi le usu Soalo. Fai mai lea o le tala a si ou tei lenei i le taeao. Ia, po o le a lo tatou augatatā tatou te usu lava, aua a tatou le usu ua le aai tamaiti. Ou faapea, sao lelei, sao lelei le tala. Aua pe e te faigaluega, pe e te lē faigaluega, faataitaiga afai e te lē faigaluega ae fai sou maumaga, e te usu lava, aua a e le usu, ia, ua le mafai ona lelei le maumaga, e aumai le talo e faatau, e maua le tupe e aai tamaiti. Ae faafofoga mai la ma e maua mai lau tala nei i le taeao, po o le a lo tatou augatatā ma lo tatou le lavava ma lo tatou vaivai, e tatau ona tatou usu. Aisea? A tatou le usu, ua le aai tamaiti, ua le aai fanau. A. Leva ia na ota faigaluega. Tele taimi na ota faigaluega ai, na o a'u lava na faigaluega o le matou aiga. A. Ou te vaai pea, vaai pea, vaai pea i lau fanau e o i, e o i le aoga. A. O le, o le, tusa pei o i na matua motivate ai au ou te usu. A. Ia, aua o lau galuega mai le tele o, o fale a, a televise ma leitio na ou faigaluega ai, o le fa i le vaveao ta te ala ai. Ta le fa i le vaveao, e oo mea i le taimi nei, o lea ta te faia ua ova le 20 tausaga, ta te faia lenei mea o le fa i le vaveao e ta te ala ai. Tapena, usu. A. Ae o le mea pito sili na motivate pe na matuā uunaia ai au, o le a lou augata ma lou vaivai ma lou le va, ou te taumafai ou te usu. Ou te manao, ia fia aai ane lata fanau, a la e i ai se meaai i luga o le laulau. A. Tusa o le mea pito sili le gaga uunaia ai au, ou te usu. I want to put food on my kids' table. Ou te le manao e fia aai lau fanau. A. So e oo mai la i le taimi nei, e toatasi lou atalii lau faigaluega, ma lau fanau e toalua o la e aoga le isi. E faauu nei i le masina fou le isi. A o mafaufau o koe, o koe, pe ua ou gafo koe rewind i tua lota mafaufau i taimi, a. O le a po a, ta te mafaufau mai, o a fea e uma i lenei mea ta te faia o lo ka usu i le vaveao, o lo ka usu i le vaveao. A. O le uiga o lau faamatalaga, ua toe alu lou mafaufau i le tala a si tama lea na oso i totonu o lau taavale fai mai, po o le a lo tatou augatata ma lo tatou vaivai ma le le lava, e tatau lava ona tatou usu. Aua a tatou le usu, ua le aai tamaiti. Fia ni fanau a Samoa o lo o fia aai i lenei taimi? Atonu tou te le iloa. Aua e te le iloa atu lava e oe ia le pupuni la e soifua ai nai isi fanau. Atonu e te le o silafia ou te le o iloa, a o le mea moni lava ia, o le tiute ma le matafaioi o le matua, o le usu. E usu i fea? Faigaluega. Tamaiti. Usu e faigaluega auā fanau ma aiga. Te le faapea nei la ou te fai atu o se isi tulaga, a, ae o le mea na o lau na tautinoga o au ia na ou usu au ia, e oo mai le taimi nei, po o le a lota vaivai, ta te usu lava ta te faigaluega. Ona o lea foi ta te iloa ma ota mautinoa, e le i uma lota tiute o ita o le matua. A fetagisi mai la tamaiti i le aoga, o mea aoga, o meaai, o le ala tatali ta te tali i ai. E ta te le manao i sota atalii po o sota ata afafine e aisi solo, ma alu solo, fia ai solo. Ma ou te manatu foi, e leai lava se matua e le lagonaina lena lagona i lenei taeao. O le a le mea lea ua tupu nei ia Samoa? O nei le e fai ai le fono a le Palemene. Nei le 8 i le taeao e amata i sauniga o le faatautoga. E le gata ina faatauto i le aso ia le Susuga a Tuiā o le faipule o Safata, ae o le aso foi lea e faatauto ai le tatou Chief Editor Auditor fou, po o le Suetusi Sili a Samoa. Ona sosoo ai lea ma taualumaga o le fono a le Palemene, e lua Tulafono Tau Faaofi. E usu mai le isi tamaloa po o le isi toeaina i i le fono a le Palemene, a la e fia aai le fanau. Tatau ona usu mai na o faipule ma i latou e galulue i i. O le a le mea lea ua tatou molimauina nei i fono a le Palemene i le tele o tausaga? Ua tumutumu i tamā, ua tumutumu i nisi o nuu ma afioaga, a ua le usu latou ia e o e tapuai mai le fale ma o e saili se meaai mo fanau. E le i masani ai. O le isi toeaina po o le isi tamā, malosi ia, a ua usu mai le ava Samoa, ua usu i le fale o matai, tulou. A tuua la le aoga o fea mea o atu tamaiti e aai ai? O le tiute lena o le tamā ma le tinā e usu e fai galuega pe fai se galuega aua le fanau pe a tuua le aoga. O le luitau foi lena mo tatou i lenei taeao, le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, ma tatou talosia foi faiva o Taitai o Samoa i lenei aso. Tulaga e pei ona i ai ia le Fonousu a le Palemene i le aso. Tatou tatalo, ia, i ai pea le amiotonu a le Atua ma ia i ai foi le faamanuiaga a le Atua mai ia i le Afioga i le Alii Palemia, o Minisita o le Kapeneta ma sui mamalu o le Palemene. A o le tuualalo lena a le polokalame, nai tamā malolosi ma nai tinā malolosi, taatia ia le fono a le Palemene ae usu e fai se feau ina ia maua ai se fasi meaai mo tamaiti. Faatalofa atu i lenei taeao ia Amau Solofa Lio, Asiata Kitiona Tuimauga, Latatuli Masinemalu, Mamele Ulisese, Mose Aofia, ia, faapea foi faatalofa atu ia Fagomanu Iakopo Jake Ioane. Malo le usu i lenei taeao. Afai ua e usu i lenei taeao, viia le Atua, faafetai i le Alii, ia, ua e manumalo i le augata ma le lava i lenei taeao. Ua tatonu le fitu, si maia le maimoa ma le faafofoga a lo tatou atunuu, le uluai faasalalauina lenei o tatou tala fou o lenei taeao mai ia Nathan Serra. Faafiafiaga sui fefeloi i lenei foi vaega o le taeao i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu lea ua see mai le vaeleuati 16 minute lea ua tea ai le fitu i lenei vaega o le taeao. E i ai le faamoemoe i le taeao nei afa le fitu, maua lea o le avanoa e talanoa ma faasoa ai ma faalauiloa ia nisi o faapitoa mai le faleoloa o faatoaga pei ona silafia ai e le tatou atunuu. Ia, lea ua taunuu mai le sa o Nua nei taeao. Faatalofa atu Nua, malo le usu nei taeao fou. Ia, faatalofa atu Tolu Taua, faatalofa moa ma le tatou taeao, ia, ua tatou mai lenei aso fou, pei ona i ai lenei taeao le aso Lua, i le usu ai foi o le atunuu i tiute ma galuega, aemaise foi ia polokalame masani, nei fanau foi i aoga, ia, faamalo le usu, malo foi le onosai, aemaise i latou sa feagai ma tiute ma faiva i le pogisa ua mavae, le ua tapena e manava ma sui atu le sifi nei i le taeao. Faamalo lava le galulue, ia, malo foi le tautua o le tatou atunuu i lenei taeao fou. Ia, faamalo foi le usu tolo. Malo. Viia le Alii i lenei taeao fou. Ah. Ia, o lea ua 18 aso o ou soli. Ah, ah, sa o le vave sole o masina. Ah. Sole. Feri, ia. Faapea. Tala e fikanga i ai ua sa faapea o lea ua 18 aso, usa koe fia aso o Aukuso, koe 13. Koe 13 aso i toe wa e 31. 31. Ah. Ia ona maea foi lea o lenei masina e faapenei le tausaga na se atu nei la e pisi le palota. Palota, ioe. Penei le vaiaso tausaga lea na tea nei la e ke pisi. Oh. A la e gao au nei le tatou ofisa. Ngā la, sao. Faapea alu Savaii, sau, alu Savaii, sau. Ia le tele o le faigamalaga lena taimi. Ioe. Ia ma manuia atu ai le kamupani vaa aua e pei a o ta alu faafia lava ua totogi faafia foi na o le taavale ma le, ma le pasese a. Penei le tele o le mau aitalafu le la tausaga. Taimi e la ke faalogo le mau leo eseese. Oh, Tolo. Ka, e, Aua e te popole. E, Mai lau faatuatuaga. Ngā la, afe mai lea. Tolo. Afe atu lea. O le aiga atoa lenei. O oe a, o oe a. Tautia o kaka a. E sa o le kala sikoiga foi lele o Kafasaga i ngā i fea foi. I o Iva, kulou le afioaga. O aku foi le se ua la vai taimi fai mai e ke kū le paloka. E ke kū le paloka. Ae uma ifoga. Oi sole. Ka mai paloka sikoi. E oke oke lo ma lo makua. Koi inga kau whavalea. Makai kau whavalea. E o o ngei la le kaeao. E vaai ma lo makua. Koe savalivali, ua uma le paloka. A o koe savalivali atu. Ioe. E mai le makua kafa, le aualii gali. Le aualii kaufavaleaga le ua omai foi. Ia, savali atu ai kokomu. Ia, faakulima lo ma sikoiga. Ia mai ia, makala mai ia ao. Ia, o le failauga la lea. Faamalulu, talofa e. Talofa e, matou omai e asu atu Vaimalu i koe. Matou omai e molimoli atu. O matou faamafagafagaga ua le tau lau o le faamoemoe. Ia, O le a le mea ua i ai le iuga, tatou tuu i le Atua. Ae faalogo atu la toeaiina, ae ua lele le apa fafago i tua o le gututa. Pakia pao, pao mai le lomatua. Ioe, ua lele le apa fafago i tua. So o lea matuai iloa lelei le lomatua, le kuluku o le aualii ia. Ia, ia. Ia na alu alu lava ua uma nei o toe talie. A o le puaa la, so le puaa na fai ai le meaai o le, Ia. o le, o le palota. Ia toe lava o totoga laiti o le puaa la i totonu o le, pe toe tasi lava le... O le ofu, O le, se toe lava o le ofu o le puaa. Ia, ma le totoga e le fia ai se isi o le puaa la e vae atu foi ia. A la ua valaau atu nei le toeaina i le loomatua. Sega! Ia, aumai se mea se fai se mea ai e toeaina ia. Ae valaau mai loa ma le loomatua. Ia toe lava o le mea fagana o le puaa le i totonu i mai ai se kulu ngā mea, kulu ngā mea. Mai kulu ngā mea le ai e toeaina. Mai sa se puaa. Le ika o le loomatua. Ia ua e, matou uma e le i lagona le lagona lea aua e pei na o oe lea sa a. Ma o le tele o le mau tala na alu atu i lenei taimi la e tapena lou faamoemoe, la e tapena lou sa e sii i tai. O le manaia o le mea, o lou tapena i mea uma. Ae sao foi, sao lelei oe. Tapena e ke malo, tapena e ke faiaina, tapena e ke alu i le faamasinoga. Ioe. Aua e so o se faatamasoaliiga e ke tapena i mea uma. Ae sao. A uma la lau tapenaga ae sau o le a le tulaga o i ai, e ke happy lava oe ia. Sao lelei. E ke fiafia. Ke iloa oe, o le mea foi lena lea ua ioiga ia au ia. Ou alu foi fai lau atinae, ou te tapena i mea uma. Tapena i faafitauli. Tapena i le la, tapena i le timu, a, tapena, e te tapena foi e gaoi e le tagata. Oi oe. A, e te tapena ai e puaa, tulou. Ioe. Ia e te tapena foi o le isi vaega o lou, o lou tautiga, e ave ai e isi vaega la na o le tafafao. A. Nua, a leai ni faafitauli o le olaga ma le soifuaga o lo o e ola ai, o lona uiga e sese le paneta lea e te ola ai. Sao lelei. Ua tatau ona e alu i le ola e faavavau ma le laki. Ioe. E faapena foi lo tatou usu mai taeao uma. Ia. Tatou te lalafo ai i le Atua mea uma. Ae tatou tapena foi, e i ai foi faigata o le olaga. E i ai foi matagi e oso i lea taimi ma lea taimi ma lea aso. E i ai lava faafitauli. E le faapea e malu pea le sami. Ou sau anei ma ou usuusu mai le pese. Ia, o le a le pese na e usuusu ai? Faapea upu o le pese na ou usua ananei, o le pese. O le pese ua leva ae te i au ua ou usuusua nei i le taeao. Faapea upu o le pese, e le mafai e ou lima ona tetee tiga. E le mafai o tatou lima ona tetee tiga. Na o aao a o le Atua e na te mafai ona tetee. E sao lelei upu o le pese lea. Le isi taimi, e kau ke tigaina, kau ke manatu, kau ke mafaia. Ia pe kau ke tigaina foi, kako manatu kakou, o kakou lima e mafaia ai mea. Ia po o kakou aao e siitia ai avega. Ae leai. E mai upu o le pese e le mafai e ou lima ona tetee tiga. Seivagana aao o le Atua, o ia lena na te aveesea tiga ma mafatiaga o le soifuaga lenei. Ae pei lava ona ta faasoa foi i lenei taeao, ae sao lelei lau tala. O le mea foi lea ua ou aoaoina i lenei taimi. So o se mea e te alu i ai i lea aso ma lea aso, expect mea e tutupu. Manatua foi i luga o le tatou Facebook page, e i ai lava le, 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 foi le, le verse o le Tusi Paia e post, lea e faaigoaina o le manaia o le aso. Manaia ia o le, o le, o le, o le, o le, o le verse o ananafi. Ananafi, ia. O le Isaia e 43 fuaiupu e 2. Fai mai, A e sopoia atu le vai, ou te ia te oe. A e sopoia atu vaitafe, e le lofia ai oe. A e savali i totonu o le afi, e le mū ai oe. E le susunuina foi oe i le mumū o le afi. O le manaia o le aso ananafi. A lea la ou te tau mai atu, matau atu i le, i le verse o nei, le manaia nei, o le, o le Roma e 8 fuaiupu muamua. Ia. Ah, Roma e 8 fuaiupu muamua. Ia, vai lau faa-Samoa le Roma e 8 fuaiupu muamua ni inua. O le, o le faapalagi fai mai, therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Leai se faasala. Fai ua leai se faasala ia Keriso Iesu. I Roma e 8 fuaiupu muamua. O lenei, Ua leai se faasala i e o ia Keriso Iesu. E le savavali i la le tino ae i la le agaga. O le verse lea o le aso lenei. Leai se faasala. Ah. There is no condemnation. Ioe. Beautiful. Manaia. Ioe. Ioe. Leai se faasala o e o ia Keriso Iesu. O e le savavali le tino ae savavali i la le agaga. Viia le Alii. Ia. Nei taeao. Praise the Lord. Ioe. Ah, manaia le upu ma le faamalosi le. Ia, makai foi lenei aso. Ioe. Ai te usu e le vesa uloku. Ah, mai se a ka mai e iti e se sua ma a. Ale saungi ange a. Alu loa e leai se loku. Ia, lo sosoangi au ko polokalame. Vakusinga verse a maka ni taeao. Ah. O nei le fono o le Palemene. Sa o sorry. Amatalia le ta o le 8 i le taeao nei. Manatua foi le fono o le Palemene masani na amatalia i le ta o le 9 ea po o le afa o le 9. Ae pei lava la ua faalogo e amatalia i le ta o le 8 nei, aua e i ai ia i latou e faatauto nei. Ou te iloa o le aso lea e faatauto ai ia le Susuga a Tuia i le maea mai o le palota a Safata 2, a o le aso foi e faatauto ai le tatou Chief Auditor fou, Suetusi Sili. Manatua ua, a foi, ua leva ona avanoa mai le galuega lenei. Ia. Ia, e momoli foi le faamalo ma le faafetai i le tautua a Fuimaono, Camilo Afele. Ia. A, tele tausaga o ia tauaveina mai ia le tofiga o le Suetusi Sili a Samoa. Ia, ua maea lana konekarate i lalo o le Faavae. Ia, lea la ua i ai ia, po o ai foi la se tasi o le a filifilia e le Malo i le aso. Ia. Ia, i le tofiga o le Chief Auditor fou, o momoli atu i ai faamanuiaga o le tatou polokalame. Ae ou te iloa foi Nua, Ia. o le aso e tatau ona faatauto ai le Minisita fou o Galuega. I. A, manatua lea ua soloia le nofoa o le Afioga ia Toelupe. Ia, sao. O lea la na tauave mai lava e le Afioga i le alii Palemia ia le tofiga o le Minisita o Galuega. Ia, o lea la e foliga mai o le aso e tatau ona faatauto ai. Ia. O ai lea e tatau masalosalo e ono filifilia e avea ma Minisita? Minisita o Galuega, a. Ia aua lea ua see atu ia le Afioga ia Tuia, ou te iloa i te i ua, a, maua sona avanoa i se isi tofiga, a. A ua tau masalosalo ai i lau tama lea o, o i lea o ai foi nei o, o lea sa mai tuai i Lefaga. Na, o la e Minisita. Oi, o la e Minisita. O la e Minisita masina. Sa o la e Minisita masina. Masina o le Minisita o Customs. Ia, ka ilo i ai soni. O lea o ke kau alu loa lau maufau si uso foi lea o Asiaka. Oh. Le i... Tafu. Tafu. Le i Sakapaikea. Tafu. Ngā Sakapaikea. E ila ah. Ka lau kau masalosalo pe au ke wako kala feunga ai on kui e skofinga o Minisita. Ia. O tasi o toe ulutaia o le Maota Fono o le Palemea. Ah, Palemene. Ia. Ko Ingotea. O ia e sao. Sao. Ah. Manatua lea ua Minisita nei ia le, le a foi, le tofa le igoa matua ia Ale. Ia. Ina ua soloia le nofoa o Fuimaono Tei foi lea. Sui ai loa Ale aua o Ale le isi tagata matua o le Palemene. Ai sao. Toe ala o Tea. Tea. Ioe. Ai manaia foi. A o leai. Manaia e faasee ifo ia Tea e tauave le tofiga lea na ia Ia, le gata Toelupe, a. Ia. Ae faasui Palemia foi. Faaalu pe le lua sui Palemia, a. Aua o le isi la mea lena lea tatou te tulitulia. Ioe. Pe toe tumau la le lua o sui Palemia. Pe leai, a. Pe tauave pea na, aua o la ua effective le sui Palemia o le Afioga Mulipola. Mulipola, a, Ana Rosa. Ae, ou te iloa la tatou te manino uma i le aso. Pe i ai la se isi o le a toalua Mulipola, aua lea na lua ia sui Palemia ina ua faatauto i le tausaga na se i mavae atu nei, ae sao oe. Ioe. Ae manaia foi ae faame'i mai si toeaina o matua foi. Matua si toeaina, ua loa foi lana tautua. Ia, masalo tagata aupito sili lava na umi o le Palemene lea e i ai o le toeaina o Tea ma Tuilaepa. Ioe, Tuilaepa. Ia ma soo atu ai loa le isi toeaina o Ale. Ia, lea Fiame, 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 ioe. Ae leaga o Tea na sau sau toe nofo. Ae pei tou te fua foi lea i taimi ua na ofi mai ai i le Palemene ma le umi. Matua foi si toeaina o Tea. Ia, Matua foi le toeaina. Faamalo foi i lea foi tamalii o le atunuu latou ia. Tasi o mataupu manaia le, ou te iloa foi ua umi le toe fai se fono le Palemene. Ia. Faatoa toe tauamatamata le fono a le Palemene. Ae ou te iloa o le mataupu foi interesting le faalogologo a le atunuu. Ia o le mataupu lea na matou faalogologo atu ai i tatou polokalame o le siapo. Ia. Ah, tulaga tau tupe, ia, ah. O le teuteuga, o le Tulafono Tau Faaofi, o le teuteuga o le Tulafono e Central Bank. Central Bank. Faletupe Tutotonu o le atunuu. Ia. Tatou tulimataia le fono a le Tatou Palemene i le aso. tulimataia po o le a tulaga o le a o i ai. Ia, aua ou te iloa, tofu lava le tagata ia ma ona manatu. Tofu lava le tagata ia ma lona lagona. Ia, ae tatou tulimataia ma tatou tatalo mo nai taitai o le tatou atunuu. Ioe, a o tatou vaavaai foi ma matautuina le felafolafoaiga i le mataupu lenei pei ona aumai i luga o le tatou polokalame o le siapo lautele. Ah, Ua afatonu le 7 lenei taeao, tatou see atu i le faasalalauga faapisinisi nei toe taliu mai, ona maua lea o le avanoa e talanoa ma faasoa ai ma le vaega lenei o le faleoloa faatoaga. Faasalalauga faapisinisi i lenei vaega o le taeao le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Manatu foi lea ua usu le toatele i feau ma galuega o lenei aso, ia aemaise foi nai fanau aoga i aoga o lenei foi aso lua latou ia. Malo foi le onosai ia i latou sa feagai ma galuega i le po anapo na tautuaina lo tatou atunuu. Malo lava le onosai, ia malo foi tauatai, ia aemaise o galuega sa feagai ai i le tautuaina o Samoa. Ia, ae o lenei taeao, faifai malu ou faiva. Ioe. Faifai malie lenei aso, o lea faatoa amata le taeao o le aso lua. Ioe. Ioe, o lea faatoa tatou i ai i le aso lua, o le aso foi fai mai nisi o le aso silou. Ioe. Ah, se na ia ave taavale ma ia na ia ave pasi foi. Ia, te iloa foi o la e tau faamasani na ia ave pasi ma na ia ave taxi suiga o le tau o le pasese. Ah, ia, ua e O le mea lea e pei e moi a lea faatoa sui, ia ua leva ona sii i luga ina ia ave taxi ma... I nisi ave taxi. Ia, i nisi, a, i nisi, a. I nisi foi ia le tau o le pasese ma le tulaga e pei ona i ai le siitaga ua i ai. Ia, lea e ua feoloolo foi le siitaga ua manuia foi nai ave taavale. O le mea o le faifai malie. Ioe. Ioe, ave lelei le tupe a le owner, ia, faitau lelei tupe a le pasi. Ia, le mea te soisoi ai tolu. Ah, ia, aua e pei o le nai mea nga lea foi nga kau fekuunga'i i le taimi nga alu ai i luga le tau o le penisini e ngai ave taavale. Fiu e kau faapaleni le tupe a le owner ma sinaga seleni, ia, e pei ua faigata ona maua ona o le taugata o le penisini ngai ai. Ia lea foi la ua alu atu i luga le tau, ah, o le pasese. Ia lea foi koe paleni, ia, koe faapaleni valelei foi. Ah. Manatua lava si toeaina foi na ave pasi i vaitaimi o o i gā i Vaitele pasi ai Neriko. Oi, si toeaina mea uli foi lea. Leai, si toeaina o Lilo. Oh, i. Fealuai pasi a Vaitele uka aua e pei e faikalafa le toeaina. I, i. Ke le au iloa po o soifua pea leva na tautua o lea toeaina. O taoga ta ita ia i le fifi, Ia, o ave pasi lava lenei toeaina. I, i. Ia ma le pasi lava le tamaloa e pei e soso ai le tamaloa i luma o le foeuli. A pei le faapenei, aua ua matua le toeaina. I, i. A o le taimi lena o feoai pasi a Enerico foi lea i o i Vaiteleuta. Ia, tama sasama foi lea. Ia, o loa la le afiafi foi lele o la te alu atu o la e tu mai le pasi a si toeaina o Lilo foi lea, o la e faitau ana tupe. Ia, ia. Ae faalogo foi lea i tala a tagata. Mai ia, mautinoa lava le faitauga o tupe a si toeaina. Eneliko, Lilo, Eneliko, Eneliko, Lilo, Eneliko, Lilo, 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 Eneliko. Ae le galo nai nā toeaina. Sao lelei, ia. Au tala ma le sao. Sao lelei. Le galo nā toeaina i pasi ia a Vaiteleuta, Eneliko. E i ai foi nei toeaina ua leva ona faia lenei tautua i mea nei o pasi. Ae e isi tamā lea o Briscoe. Ia. Sa fealuai pasi foi ia Vailima. Ioe. Alu i uka i o i Pasi Avele. Avele. Oh, ka masasao ka maga ato. A sau ka amilo mai le pasi foi le kaeao. Ia. Ia la e kikilo mai Briscoe foi lele le nofonofoga le fai atu i kai o le fale faatali pasi. Lea ua taamilo mai lana pasi alu koe sau. Ioe. Le vaai mai le faia lou fofoga le leia ma se sau se pasi. Kaka koe taamilo mai alu ka mahaloa pei a le faiaoga foi. Toli, ko ke aoga pele ai. Le o koe mai kauga o manga koa ko ngala koa ka o ko ia aiga wei lo. Pei o le pule aoga. Ia, o le isi faiaoga foi lele le fai ko le ave pasi a le kaka a. So le makautia foi le koiga magaia foi isi kaini wae. O ke manatua le pasi ngā foi lele a Avele i aso ia. Sau loa la le pasi foi lele ua sau, la sau i kai, ua le aoga. O le a le mamao i fea o le pese foi lele ua oo i ai le pese o le laau. Ma ke faalogoina lelei a ua skipi i luma i Briscoe foi lele manao Briscoe ganga piʻo mai a le mea le taulaga. Tu a. Ka ke faalogo atu loa la ua oo mai le pasi i ngā i luma o Apia ma a. La la oo mai le magatolu foi lele le i Kogafaleo ka faalogo. Titi, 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 titi. A, tusa lea ua skipi, skipi e sio le pese foi lele a. Titi, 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 titi. Aga piʻo me le pasi i luma o le fale sapia la sau kai. Ti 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 ti. Mai kau mo ko inga ke ko la mo me la au o Lau taavale, ah, i. Ka ma le skipi a, so le mango i i ali. La se mai o se pese o la alu le ka ke lo lo so le o i lo le ko inga o mai ka ia ya skipinga. Su e ala ka pese nga asia oi. Titi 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 nga pi o ma titi titi. Ia, a o pasi o Motootua. Oh. Te manatua e se mo King Seli. King Seli, a. A pasi foi lea Seiuli. A, ia pei o nai toeaiina ia e, ia o isi ave pasi o ka, ia e tatou vaitaimi. Sa. A, ia o se kamo le iako. E i Vaimoso, feluai pasi e le Evaeva. Ia, ma ka malo o Leslie, e iloa po o fea nei tagata o Leslie sa feluai i pasi faamalua le Evaeva na e o agai i le uafu. Oh, ua tele foi fale pasi ua le o toe i ai. Tele fale pasi e le o toe i ai. Fale pasi a le, ioe, pei o le fale pasi a le Laifoni, na taimi. Ioe, na, e alu lea i Vaivase. Vaivase, ia ma le pasi foi e lanu meamata foi e le magiagi o le, le igoa o le fale pasi na, na se i Oriana e pele le igoa. Fale pasi, ia o makou, makou fale pasi o Tuisamau. Ia sao, Tuisamau le alu ana i o ia Le niu, le niu le afioga ia le niu Avamagalo. Ia ma nai ona alo. Ia ma, ia o le, o le pasi la foi lea a le Fitai Vasa nga falefa, le isi nga pasi nga manaia mai foi lona sau i nga taimi. Ia aua la e pasi ala ka mo Sililo. Ia la e ave pasi a Sililo. Ia ma ko Sililo le fai kala siko ingo le niu. Ia. A o le taimi silou, sililo ai sililo kupe. E, pe a silou. Pe a silou, sililo ai sililo. A o kau whenoro e sili al kupe sililo, al kupe ala sililo 300 al vaiaso. E. Usa la pe o i taimi tumu ma pisi kisi masi ma ke ma loka mai. 300 al kupe sililo. E, ai sale, kau kia ke mea o e pasi. Ah. Ioe. A malo i nei ave pasi ma nei ave taxi. Ia, le tulaga e pei ona i ai a latou foi galuega e le faigofie. Ia, aemaise o le tulaga e... O le tele ia o le suiga ina ua... Ou te iloa la faatoa tau feoloolo mai lenei taimi, ia, ona ua... Ua sii le pasese. Sii le pasese. A o le taimi lea na oso maualuga ai le siitia o le tau o le tiso. Ia. E le i feoai uma pasi a le isi fale pasi. Aemaise foi na ave taxi. O mea, o le mea lea ua tupu, ua fiu tagata e faatali pasi. Oh, sao lelei. Ua fiu e faatali, ona a faapea o le, o le ave pasi, ia, o le fai pasi e ono ana pasi, ua feoai na o le tolu. Ia. A leai feoai le fa, e tuu le lua. Ia, e maua foi le taimi, tama foi lele ua, ua fai taimi. Ioe. Ua le o toe alu faasoloatoa pasi. Ioe. E oo ai i nuu tu taulaga, aua e pei o nuu tu taulaga ia e alu faasoloatoa pasi. Ah, Seivagana nai nuu tai pei o le atu Aleipata ma Fagaloa. I taimi lava latou pasi i le itula. Ia, e oo lava i le taimi nei tolu. Ioe. E oo mai i le E taimi nei. sao. E oo mai i le taimi nei, ka te manava foi i le aoauli ananafi. O la e fakatafa ia pasi i autafa o le auala. Se faatoa migoi lava pe a tau toatele mai tagata. E fua foi ele pe kaulaka le fua i le taimi e kaulaka latou tu aoga. Ma le manava o Ia, ma le galuega. manava o galuega. A o le taeao atoa le taimi lea e uma atu ai le pisi le 10. Ia. 11, 12, e te fiu e faatalitali sau pasi i le va lena, a, ona o lea e pei e toe kamata ona toe tau tuli mai le taimi e manava ai, a tuu ai aoga. Ia ma lenei taimi suiga leaga pei ua fai taavale uma tagata. La e sao le tala a fanga manu lea ia Kopo. Ia. O si toeaina matua i Savaii. I. Ah. Ia ma le toeaina foi lea i a o kou sa foku ai foi. Siligo. O Kiapili. Kiapili. Oh, Kiapili. Kiapili ala. Ah. Kiapili. Mea kau afi pasi ia. Io, ia ma Siligo i Samalaeulu. I. Ia ma o ia Sau ia oukou. I. Ah. Ke le iloa ingoa ma koe pasi so. I, o o ia Sau o galo i ke au se toeaina ma Soe Niko. O io ma Soe Iko. Ah, taimi o i ai i Savaii. Aua e pei o ngai pasi ngā le kou whai ia Sau lea na fai ai le kala le lua foi lea i le fono o le Palemene. I, i. Talu ai nei. Ah, e fai le kala. Alu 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 pasi pa Ioe, pa. e fai le kala le lua foi le le leai o ni alauni a le komiti faa-Palemene. Fai ai lea o le kala le pasi o ia lakou. I, i. Ua alu alu ua pa le pau valaau ma le pasese. Driver! I. O lea ua pa le pau. I. Ae valaau mai le avepasi. I. Tatou alu pa ai pea ia faapea. Ia aua e, O le tele foi o gagana na maua i ia aso i nei mea o ave pasi. Ioe. Ia ma mo mea o ave taavale. Ioe. Ia aua e tai pei foi la si ave pasi lea sa ia matou tele tau atu ai le igoa leaga la e soifua i le taimi lenei. Po o le a le tumu o le pasi mai o ia matou, e faavanoa atu a mea o le ave pasi e nofo ai lana faauluulumiga. O lana taimi. Ioe, lana taimi. E iloa uma lava le ave pasi ma le matou pito e sau i o ia matou. Po o le a le tumu e te tu i fea, sa nofo se isi nofoa lena. O le nofoa lena e sau le taimi a le pasi, nofo. Nofo ai. Ia, o le taimi lena la e le i nofo. La e, a. La e uo. La e uo. La e tele galue ai tupe o le pasi. Ia. Ia, la ua aoga. Ia. Ua aoga lea lou tupe o le pasi. Ia, o lou aoga nai tamaiti ma. Ia, leaga e le fuatasi ni ave pasi. Ioe. Ngā vai taimi. Ioe. Mea foi ngā ka faafetai, ngā vai taimi ngā e base le fale taxi. O ke le ave taxi tolu. Pea ngā e base. Ae aua anga e ave pasi. Anga ave taxi. Anga faapea ke ave pasi. E faapea nei ke i magalo. Ae faafetai le alii ke le i oo ai. Leila e kuli ala masala. Ia, o lea ua see mai le vaa le uati nei vaega o le taeao 26 minutu tea ai le 8 tatou see i faasalalauga faapisinisi o le polokalame o le 685 Morning Show lenei taeao ma tatou faafiafiaga toe taliu mai afa le 8 faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau. See mai le toe faaauauina o le polokalame o le 685 Morning Show i lenei foi vaega o le taeao, tatou agai atu i le polokalame faamanuiaga o aso soifua ma aso fanau mo le mamalu o le tatou atunuu, faailoga ia ma faamanatu o latou aso soifua ma aso fanau i le so. Ia, o i latou o lo o faamanatuina i le aso o latou aso soifua ma aso fanau e pei ona i ai lenei taeao. Faamanuia atu ia le 20 tausaga o le tamaitai Angelica Mamea. Manuia lou aso soifua. Se uso ia Taialii Steve Tanielu, 41 tausaga i le aso, happy birthday. Faapea foi Tautua Tautua, 21 tausaga i le aso lenei. Fosi Tuautu, 23 tausaga i le aso, manuia tele lou aso soifua ma o latou aso soifua faailogaina i lenei taeao. Faamanuia atu le 15 tausaga o le Aupepe Fuarosa, faapea foi le 35 tausaga o Faavae Esera Otto Fiame. Ia, aemaise foi faamanuia atu foi le aso fanau, Tavita Natano Aiono o Hamilton i Niu Sila, 49 tausaga e pei ona faailoga ma faamanatu i le aso. Pei o nisi na o faamanuiaga taunuu mai i le tatou polokalame i lenei foi taimi o le taeao latou ia. Faamanuia tele le Atua i le faamanatuina o aso soifua ia ma aso fanau o le tatou atunuu e pei ona faailogaina ia ma faamanatu i lenei taeao latou ia o le aso lua, aemaise foi latou o lea e na maua le avanoa e faailoga ai o latou aso soifua ma aso fanau i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei i luga o le tatou polokalame. E i ai foi ia le aso fanau lea na aumai nei i luga o le tatou polokalame e tolu, o tu, o Tuutai Mataafa Willie, faamanuiaga o le aso soifua o le atalii ia Igaga o le Fale. Faamanuia atu le Atua i le ola, i le aso fanau, faaopoopo le ola ma le malosi, foai foi e le Atua nisi tausaga se tele, tatou te mafuta ai pea ma oe le atalii a o agai atu i aoga o lenei foi aso. Manuia tele i outou aso soifua ma aso fanau. Talofa atu ia Tuala Taileota, te iloa sa celebrate matautia lou aso soifua i le aso ananafi. Aemaise foi Bishop Sala ia Mataese Etuale mai New South Wales. Faamalo foi ia Mativa Sivanila, faauuga a Falealo ia mai Wellington i Niu Sila. Ia ma Faletoi, Faletoi, ia talofa Faletoi, e mafuta mai nā i Kalaisitete. Ah. Pei o amata kau kua mafanafana ia i Niu Sila a. O le talo o le tau lea na sau ua toavio nei i le taeao la ua 8 degree. Oh. 8 degree le, le malulu la i ai. Ia mai le tasi lea na i ai po o le lua. Negative a le na i ai a. Negative 1 lea na i ai Kalaisitete talu ai. Ia. E taui tonu lava ma Setema. Tau i le Setema. Setema, Oketopa, Novema. Ia aua lea ua ka tatou molimauina foi, tele nai a tatou tama ma tina matutua lea na malaga i le faamanuiaga foi lele a Niu Sila. O lea ua toe malaga mai i le vaitau lenei i Samoa nei, so e le gafatia nai koe i nai lomatua le malulu. O uiga la o lea foi toe fuafua e toe malaga i Niu Sila. Ia, po o se vaitau o le masina fou, po o le masina foi o Oketopa latou ia. So o lea ua vave lenei tausaga. Ioe. Ua uma loa Aukuso, Setema o le teuila, Oketopa le loto tamaiti. Ia, faasolo atu ai faiga taulaga ma faiga me. Ioe. Ia, tatou faaiu foi lea o le 2026. Vave taimi, vave foi aso. Nisi aiga lea ua amata ona faagasolo latou polokalame reunion. Faatalofa atu i si uso ia Maleiu. Ia ma le latou reunion la ua faagasolo na amata mai le aso e o ananafi ia na ua amata mo matamata atu ai la ua amata mai le reunion si uso ia Leiu ma si o latou aiga. Ia lea ua faagasolo lenei taimi. A faapea foi o lea e te fuafua i polokalame i le faaiuga o le tausaga lenei, faiga matai, faiga nofo, o falufalega, o lotu faamanatu, o reunion, polokalame faapena, ua tatau ona tapena. Oi, ua tatau ona tapena. A faapea na e moomia le toe faaleleia o le maota ma le laoa, toe faatele le, le a foi nei le faletalimalo, o vaega o umu kuka e faiga sesega, ua tatau ona tapena o le matua vave lava o taimi soli. Vave foi aso o le mea lea ua tatou molimauina. Ia, aua o lea foi tatou te iloa, tele foi tatou saofai i le faaiuga o le tausaga. E lua au saofai lea ua book mai i le faaiuga o le tausaga. Oh. Oh. Lea ua book mai lou avanoa i saofai e lua e le i uma i le tausaga lenei. Oi, o le uiga o matalaga ua book. O le a le mea la tau atu ai fua tolo. O lea ou te tau fesili, o le a le uiga o le faamatalaga ua book? Ia. O saofai a oe, po o ni saofai e te alu i ai, e ave ai lau ava. Ia aua a book lona uiga, ua fai le appointment. Tolo. Ia. O ke ole pue. O, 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 ia, ia, Ke ole pue live le saofai. Faamanino la, faamanino la. Ai le faapea o kua magi au sole la ma ko oe. O le kau ko saofai faapea o au ke sio saofai a. Leaga foi e fou i lau faalogo le upu lea la ua book mai saofai. E fou i lau faalogo. Ah. So lea la ou te faapea, po o ni saofai e ke alu i ai e ave lau ava, po o ni saofai, ni au saofai o lea e tau fai. Ae ua oo foi i saofai ua fai puki. Ua o ni saofai muamua nei ua faalogo i le upu lea ua fai puki. O tou faafofoga mai le atunuu, ua oo i saofai ua fai e lua puki. Ia la e faapea, na fai o le mea tolu. Ia leaga e sao. Ioe, e ke kei a le kūkū ai sau le toeaina foi lele lea e agalelei ai. Lea e agalelei ai le maliu ae kūkōkō ai. Ioe. Ma ia, faafetai lava lea ua Ioe. sauni mai laia lea e fai nofo i o i Ioe. Setema e tolu nofo la e fai o. Fai atu la mai, na lou sau a. Ia. Sia la ua book atu loa avanoa i nofo ia. Ia me na ora. E tolu lava mea ua uma fai mai booking fai o le tausaga. Sao e le kala tang. E. Tapena le malaga foi lele o le liki e o i E o i fea foi, i le toa, le toa Samoa lea na o i Niu Sila. Ia. Ia, ae vili mai tang. Tolo, mai lou passport. Sau e alu. E vavanga e tautua e faasalalau taaloga. Ah. Ia avatu loa le igoa. Avatu loa le lisi o le lisi o le igoa. O, e avatu ai ma loka igoa ma laka passport. Fai loa lea o le fono foi lele a le executive a le liki. O lea la e avatu ia ia Fiu ma le latou komiti lisi o le malaga foi lea o a. Au lau a. Ia, Unasa, le Misio, Sio Edi, mai tag, whakaria. Whea alu le tama lea? Whea alu le tama lea? O le ala mea alu whai o le taaloga lea alu. Ia, la ua, o le ai man kala o ma se kala a Fiu le Peresetene ma le aualii ia. Fai mai, o kere, e leai ma se isi o kua kali, whea alu le tama lea? E whai loa le kala lea ua nai. Tang. O e ngai wala uska me mai lana passport. O e ngai wala uska me mai lana passport. A lea foi ua whakaale sini mai. Oi, sa wai le sa whai le makou o ai. Ia kau kua o le nu'u e, o le afioaga e fai pō a lakou, lakou a foi nei, lakou wha, lakou mea nei o nofo. I, i, i. Saofai, a. I. E le i kā le kolo i le vaveao ae kū atu le kakaga si uso lana ma mai. Sau, sau e mai lau ava kāua e ave ka ava i le saofai le, fai atu seki lau le poni. Ma o, so ma ke atu le kaeao pō. Faatoa tea le kolu i le vaveao. O le, Ia. e le i kā le kolu faatoa afa le lua. So le maka ua lulu loa. O, kasi a le saofai. Kā le fia? Kā po le afa le lua. Ia. Ia vaveao. O, so le maka so le ua lulu loa. So o le vave o mea. E maka atu le pe uma le moli o le nu'u. A. So fai pogisa. Leai. O le malamalama le fale le fai le gofu. Ia, a o le fale foi lele le, o le nu'u. A, fale o le nu'u le o atu malo ma o le mapu i ai le nu'u. A. So le maka so le pe. Ia. E pe le moli. Ia. Ia. Ni kou faapea e pe kou moli nga e le aki aku ava i totonu. Ia faasolo atu loa ma nai ia ma nai tagata o le itumalo. Alu o tagata o le itumalo, vaai atu, sole la misi ane ai la usu po ma le taeao. Ia. Ia ou savalivali atu loa ma au ia ma lau ava. Ia pai ia lo tatou nuu, alu faalupega o le nuu. Ia o le ava lea ka'u ma le nuu o si o matou nuu i Savaii. Ia. O le ava lea. 3 le vaveau. 3 le vaveau. Ia. O le ava lea a le matua ia Lamos Kele i Salafai. Faigata le faafotutupu ma le saumakau i le aso lenei. Tau na molimauina. Ma kusi, o le isi tama e kusi, tilotilo mai lua mai mai, Johnny, ke ofo alii e le i taunuu mai le vaa usu alii taunuu mai tua. O le vaa usu kua sau le ono o le O le vaa usu kua taunuu mai le ta le fitu ale ua kusi le le ava le 3 le vaveau. Ta le 3 le vaveau. Matautia. E matautia foi nei mea a. Faapea sole. Ia, aua o le eseese lava nuu ma afioaga. Ioe. O tuu foi ma agaifanua na foi nuu ma afioaga, sole. E ta nei le fa le vaveao. Kape. E le ke ke ka malamalama. Ia o kape o ua uma foi mau foi totogi lena aso. Ngā la a. Maua matou pei. O maua tou pei a. Vave ia o tama ia maua maua le pei a. Ia e pei e luluu a la toeaiina. E finau malo foi la le isi toeaiina i mea o le o le a foi lauga. Lauga. Finau malo foi le isi toeaiina lauga e leaga e faigata lena foi aso. A. Ia ai foi a isi o mumui ma fai tala o nai toeaiina. Ia o le mea ia, se a uma foi a toeaiina ua me'i mai outou i luma, ua oo i le tou taimi. Sau a sau i lou taimi ai tele oe. Ioe. Ai sau foi i lou taimi. Ioe. Mamalu. Mamalu ma e ia e iloga foi oe i lou taimi. Ioe. Ae a e taumafai e sosofa. Ia na sao ai lea o le tala a si toeaina lea matou i tuai Fagaloa. Mai malie le tou loto. E uma lava le mea nei ou te le faalagolago i le pou lea. A o ina ake le pou lea o lou pa atu. Faamalo foi i nai toeaiina ma tatou i nai matai o lo o faia lenei faiva o le tausinuu. Ia, E le faigofie foi. Sao lelei tonu. Ia, le tulaga e pei ona i ai ia le tausiga o nei mea o nuu ma le nofo lelei ma le fealofani. Malo foi e le gata o pulenuu, ia aemaise foi i latou o lo o fai ma faatumutumuga o nuu ma afioaga taitasi. Sao lelei, tele ai o le sao. Ioe. Totonu o le tatou atunuu aemaise foi le fesoasoani i le a foi nei i le faafilemuina, nofo lelei ma le nofo Ia fealofani ma o ua nuu. faigofie foi ia so o se mataupu ma so o ni ma Tulafono a le Malo. Malo. Aua ana faapea nei e leai le pule mamalu a alii ma faipule. Ia. Po o le a le Tulafono ae a loto lava se nuu e matua keke'e e keke'e lava. Keke'e lava. Ae leaga ua faigofie ona o tatou e pei o le pule mamalu a alii ma faipule. Ia e oo foi la i le tele o mataupu ia ua tatou vaai nei ua aliali mai i le tatou foi lea loto i fale o le tatou Malo. Talanoa foi ma le isi toeaina matua i le Aso Toonai vase atu nei. Aumai lana tala, ina ua ma talanoa fai mai lea o lana tala, ua tau faalogologo atu i le lua polokalame ma Tolo lea e pei o le a toe agai le tatou Malo e palota mai tagata ia i fafo. Fai atu, leai, e le o se polokalame a maua. O mea na o le mea a le Palemene. Ma ia e sao, ua ou faalogologo ua lua talanoa mai e pei o lea o le a toe palota mai fafo. Fai atu, ia, pei lava ou te iloa le mea lena lea o le a gisigisi na o mataupu lea o le a talanoaina. Mai te iloa oe Nua, o mataupu na, mataupu na e tatau ona aumai toe fai mo le pelepesike. Yes. Fai atu, ia, mataupu na e tatau ona aumai toe fai mo le pelepesike. Avatu finagalo ma manatu o le atunuu. Ae sao lava mai, ia leaga foi o le palota o le 21. Taimi na sau ai le palota o le 21. Na fai le pelepesike. Ia o matou uma nei foi na talanoaina ma, ia aemaise foi la le sao o nuu ma afioaga. Fai atu, ia e sao la oe, talosia ae faasau i tua. Ah, fai mai le toeaina, a sau i tua, oh, le taitai ona ou talia. E le faigofie lena ituaiga Ae sao mataupu. lelei, ah. E le faigofie i tagata ia e nonofo i nei, e le faapea, o le palota ia mai fafo o la e tatala. Ia. Ae e te sau nei e te resitala ma e sau nei e fai ai lau palota. Sao. Ah, e le faapea o faasa, o la e tatala lava le palota mai fafo. I. Ah, ae afai loa e fai le faiga lea o le palota mai o i fafo, ia e le faigofie la mo aiga i Samoa nei ma tagata i nei. Tai pei foi o matou le isi se Niu Sila. Ioe. Fai le matou palota aua lea foi sa augi e palota, le palota lea ia November. Ae tou te o la i le ofisa o le konesula. Cast ai le matou vote. Cast ai le vote. E le mafai ona fai atu i luga o le online. Ioe. Ia e faigofie lava. Ioe. Ia, aua o tatou o le o fuainumera faamauina lea e i ai nei mai le lalolagi tusa e ova ma le 600,000 tagata Samoa la e alaala ma papaaao i atunuu mamao. Oh. Oh, ia o tatou nei masalo pe na o le 200,000. Ah, o lona uiga la e uma ane, ia ua pule mai fafo i nei. Sao lelei, ah. Ioe, vai vai le sao lau tala lea na ou fai atu ia oe. I, i. Lau Minisita lau Kamokea. Ea, ea. Ai, ah, Congratulations. Ioe, talafeauga. Matua foi si toeaina. O le, o le faipule na Unasa. Ah. Ioe. Sao, sao. O ia Faasaleleaga numera 4. Ioe. Ia, ua loa foi le tautua a si nei toeaina ia i le Palemene. Sao lelei. Ma ou te iloa foi o le tagata matua e i le tulaga e pei ona i ai upu fai o Malo. Minisita la lea o galuega. Ia, ou te le o mailoa i ai, aua o lea ou te vaai atu o lea ua Minisita, ou te le i faalogo atu i ai. Aua o le Minisita lena o lea e avanoa nei. Ae a faapea la e toe see matea i le toe lua ai Sui Palemia, oh, ua manaia. Nice. Lea ua toe 12 minute le totoe ona ta lea o le 9 i lenei taeao. Ia, tatou see atu i le faaafeafeaga nei toe taliu mai, tatou agai loa lea i le faaiuga ma le vaega faaiu o le tatou polokalame. Toe taliu mai i le vaega faaiu o le polokalame o le 685 Morning Show, lenei foi vaega o le taeao i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu. Ia, manatu i lenei taeao lea ua toe taunuu le toatele o le tatou atunuu i ofisa ma fale faigaluega. Tulaga foi e pei ona i ai galuega o lenei aso. Ae momoli atu le faamanuia a le tatou polokalame i le Minisita fou o le Kapeneta e pei ona faatauto ai i le taeao nei, ia le tama po o le tofa Tea Peato mai le itumalo o Faasaleleaga numera 4. Ia, momoli atu ai foi ma faamanuiaga a le tatou polokalame i le sue tusi sili fou a le Malo o Samoa ua filifilia, ia, le afioga foi ia Faamoetauloa Faasavalu, ia, e pei ona faatauto ai i le taeao nei i le Maota Fono o le Palemene. Momoli atu ai faamanuiaga sagai ane ai o le tai, ia, manuia tele tofiga tetele a le Malo e pei ona filifilia ma tofia ai i lenei foi vaitau. Ia, ae le i filifilia lava se tatou Komesina o Leoleo. Leaga le fai ama maua isi ia. Ioe, tautia lenei vaiaso le. Lea e le i maua se Komesina o le Matagaluega o Leoleo, ia ua tau foi ma le afioga ia Leiataua lea i le taimi lenei. Ah. Ia o le leva ona acting, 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 ae omai foga e le, Fai foi, e le faigofie. Fai le faigofie foi le vaega o lea e i ai isi tamalii. E le faigofie. Ia aemaise foi o le tulaga o le faatinoga o lana galuega, ia ae te i ua uma ane e le tau lau o le faamoemoe. Ae fua foi i le Matagaluega o Leoleo, o le tele ia o tofiga la e avanoa. Manatua, e le i maua se Komesina o Leoleo, e le i maua se Sui Komesina, e sui tulaga ia Papalii foi lea Mona Lisa. Mona Lisa, a. Ia, o le Sui Komesina Lagolago, e sui tulaga ia Papalii Efo. Sao, a. O tofiga maualuluga uma ia a le Matagaluega, e oo mai le taimi nei, o lea e le i maua. Ia, aua e kupu lava fesili ma kupu lava le masalo. Sao. O le a mea ua tuai ai, ua filifili isi tofiga ia a foi a le Malo, le Malo ae le faia le filifiliga o le Komesina o Leoleo. Ia lau se i vagana le tamaitiiti foi lele faatoa fanau mai e le iloa faavasega i lona mafaufau. Ia, sao lelei lava. A, ia, aemaise foi o lenei taimi i Matagaluega. Ioe. E pei e alualu lava, e pei foi o tatou. Ioe. A leai se tatou pule, e fai lava tatou mea. Ioe. Ae leai, E pule lava tatou ia. Tatou e leai se pule. E leai se pule. Tatou pule. Ioe. A, ia, O tatau i le Malo na, na fai se, se, ua, ua tatau ona agai e fai se filifiliga o le, se Komesina. Ma o le tasi lea o popolega lea na i ai, le popolega lea na i ai i le amataga i le tulaga foi lele o le i ai o moliaga a le Afioga i le alii Palemia. Ia. Ae toe filifilia o ia e avea ma Minisita o le Matagaluega. Lea lava na i ai le concern a le, le conflict of interest. Na i ai le concern mai ai foi a le vaega lea le Law Society. Ah, aua ou te iloa ana faapea e le o le Minisita o Leoleo le Afioga i le alii Palemia, Ia. ke loa ua leva ona filifili se Ioe, se Komesina. Se Komesina. Ia, aua e tupu lava masalosaloga i vaega faapenei. Ioe. Ia, ae talosia. Talosia. O lea ua maua le tatou Suetusi Ioe, Sili. Suetusi Sili. Ah, Maua ia, le lea foi Minisita fou. Minisita fou o galuega. Ioe. Ia, o lea lava e tatou te, ah, Ioe. ia, tatou te mili atu lava pe o tatou e muamua mua. Tatou te vaai, le fai mai lenei o sia e pe a pe a ua alu ia Komesina. Manaia lenei. Ae maimau pe ana se tofiga e faigofie lona Ioe. filifiliga. Ia, a faapea foi kou ke iloa kou ke pale mai. Ioe. Ia, aumai ia kou faatuatuaga alii tonu. Ia, ia. Ioe. Aua ne i kupu, aua ne i kupu le toeaina. Aua ne i kupu le toeaina lea na fai lou matua. E, e, Ah, e. E fai atu ai, aua le ave taavale o ngā e fai mai ia. Ea, e loka se komesina, e loka se leoleo se komesina. E loka i le isi leoleo, le isi E loka i le isi leoleo, le isi leoleo. Ia, mea la nga, aua ne i kupu i lau komesina. A o komesina kakala uma mea. Ioe, ea? Kakala uma mea. Pe a komesina? Ea. Oh. Aua koe kaufiofia mea uma. Kakala la aisa. Ia wala kana wai se moa, kakala uma mea. E, leo mua, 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 ia, so, e. Lua, o lea ua e fai mai, kakala uma mea, o lona uiga, kakala le aisa, kakala maluaga, kakala le solitulafono. Sole. Lona uiga ua oo le taitolu, taitoalua ua leva ona kakala. Ia. E, manuia o faiva nei aso lua. Ia, manuia foi tiute ma faiva o le tatou atunuu i lenei aso lua. Ia, ua tatou see mai le siui ma le taualuga o le polokalame o le 685 Morning Show i lenei taeao. I ai le agalelei o le Atua i le atunuu nei aso, se isi faaopoopoga i le ta o le 6 o le taeao, taeao faasoifua ia.